Таӵе малпан: али тросаз егит семьяосын пиналзы вордске ке, сое кык кылын вераськыны дышето. Мон уг вераськы удмурт семьяос сярысь, ӟучъёс. Кыкетӥ кылэз нылпилы пичи дырысеныз ик сётон понна анай кыл сярысь ӟуч сямен вераське, нош атай англи, немец яке кыӵе ке мукет кылын. Та учыре трос пӧръяськон интыосыз вань, но оглом басьтоно ке, учке ай, кинлы ке валэктонэз но ӧвӧл, кыкетӥ, куинетӥ, ньылетӥ кыл пиналэз узыр гинэ каре шуыса. Нош асьмеос, кыӵе югдур удмурт семьяосын? Вань-а удмурт кыл мукет кылъёслы уг люкеты шуыса рос-прос валэктӥсьёс? Нош билингва кык кылолыкъя удмурт центр сярысь кылэмды вань-а? Ӧвӧл ке, тодматом. Юанъёслы валэктон сётыны тыршом туннэ «Малы ке шуоно» программаын. Ӟечбуресь! Нош туннэ куномы билингва кык кылолыкъя удмурт проектэн кивалтӥсь Татьяна Волкова. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь, Елена. Ойдолэ нырысь ик кутскоме валэктонме учкисьёслы, мар со сыӵе билингва, мар со сыӵе билингва проект. Билингва со кык кылолыкъя удмурт центр. Со чакламын вал нырысь ик интернет-проект кадь. Со сайт, вотэс бам, кытын ми интыяськом материалъёсты анай-атайёс, дышетӥсьёс но нылпиос понна. Отын вань нимаз ёзэтъёс анай-атайёслы, дышетӥсьёслы но нылпиослы. И котькуд ёзэтаз вань туж пайдаё материалъёс. Анай-атайёслы ми отчы пыртӥмы материалъёсты вообще огъя кык кылолыкъя сярысь. Мар со кык кылолык, кызьы со кылдэ, кызьы со азинске, марлы саклык висъяны кулэ, нылпиды тӥляд кык кылолык ке. Отчы ик пыртэмын логопедъёслэн, психологъёслэн, билингвизмъя ӧнерчиослэн кенешъёссы. А дышетӥсьёслы нимаз тоже вань ёзэт, кытын пыртэмын сыӵе методической разработкаос, кудъёсыз юртто нылпи садъёсысь визьнодасьёслы, покчи школаын дышетӥсьёслы но шоръёзо школаын дышетӥсьёслы. Но огъя вообще, шуом, дышетон методика сярысь но вераськоно туннэ мынэ, малы ке шуоно, методика всё равно одӥг со. Солэн инъетэз одӥг. Только аспӧртэмлыкез, шуом, психологиез чакласа, нылпилэсь арлыдзэ чакласа, да, пӧртэмгес методика радъяське. Нош нылпиослы нимаз тоже ёзэт, кытын пыртэмын удмурт кылын выжыкылъёс, кытын сётэмын тематической буянъёс, пӧртэм йырвизез сынась ужъёс, пӧртэм сыӵе логикалы, мышленилы заданиос. Соин ик мон малпасько, котькуд толэзь озьы ик со выльдӥське, что анай-атайёслы со но дышетӥсьёслы, нылпиослы со туж бадӟым юрттэт. Ми малпамы, что нимаз интернет-проект со туж умой, но ми ужаны кулэ улэп адямиосын. Соин ик кылдӥз малпан толшорысен ортчытъяны, толшорысен, 2016-тӥ арысен ортчытъяны семинаръёс, кудъёсыз радъямын луо именно удмурт кылэз тодӥсь анай-атайёс но. Со отчы вуо Ижкарысь семьяос, кудъёсыз верасько пиналъёсынызы кык кылын, удмурт но ӟуч. Озьы, озьы. Татьяна Геннадьевна, вот тани мыным потэ вал, вот тани вот кык кылэз дышетоно яке ӧвӧл, удмурт кылэз дышетоно яке ӧвӧл, тӥни та юанъёс уг сыло ни шуыса. Ну, в смысле, кык кыллэн пайдаез сярысь юанъёс уг сыло ни шуыса. Со али но сыло сыӵе юанъёс? Конечно, Елена, конечно. Зэмзэ верано ке, нырысетӥ ми семинармес радъямы, и со вал сыӵе, «Ойдо тодматском» нимаське вал со. Ми валаны тыршимы вообще, кулэ-а таӵе семинаръёс. Зэмзэ верано ке, нырысетӥ семинарын ми адӟимы, что таӵе семинаръёслэн кулэлыксы туж бадӟым, и анай-атайёслэн туж трос юанъёссы, зэмзэ верано ке. И ми паймимы даже, ми доры нырысетӥ семинаре лыктӥз туж трос калык, туж трос калык. Но берло, конечно, соос кулэсмизы, кылизы со адямиос, кудъёсыз действительно, кудъёсызлы со кулэ. Кудъёсызлы со кулэ. И азьланез соос котькуд семинаре ветлыны кутскизы. Но табере мынам эшшо одӥг юанэ кылдӥз. А соослэн юанъёссы, анай-атайёслэн юанъёссы кылдо бере, кыӵе со юанъёс? Пӧртэм. Со юанъёс, зэмзэ верано ке, пӧртэм. Нырысь ик, конечно, трос сыӵе ӝожтӥськонъёс, вот ӧвӧл условиос, ӧвӧл среда, но мукет ласянь, вот ми ӟуч нылпи садэ ветлӥськом на, кылсярысь. Но малы ке но соос уг малпасько, что валтӥсь аргумент со семья. Семья пушкын кыл вань ке, со азинскоз, со азинскоз. Нылпи садын кыл вань ке, семья пушкын кыл ӧвӧл ке, кыл, ну, тодон-валанъёс луозы нылпилэн, но кыл уз улы нылпилэн сознаниез, со уз выжы сыӵе категорие, со кулэ шуыса. Мукет юанъёс даже, вот знаете, сыӵе, что мынам нылпие уже бадӟым, уже ветлэ покчи школае, но со удмурт кылэз уг тоды. Луэ-а нылпиез дышетыны удмурт кыллы? Конечно, луэ. Мылкыд вань ке, уката ик анай-атайёс кылдыто ке условиос семья пушкын, нылпиез дышетыны луэ кыллы, даже бадӟым будэмъяз но. Самой валтӥсь со мотивация. Нош татын, малпасько, вераны кулэ со сярысь но. Ӵемысь анай-атайёс асьсэос сыӵе йылпумъян лэсьто: мынам пиналэлы удмурт кыл азьланяз кулэ уз луы. Татын вераны уг луы-а со сярысь, тӥ, ну, как бы, анай-атайёс сётэ удмурт кылэз, а пинал ачиз азьланяз, будэ вуэмъяз, валалоз, кулэ-а со солы яке ӧвӧл-а. Вот та малпанэн мон вообще туж соглаш. Кыл со тоже узырлык, со тоже быгатонлык. И анай-атай, зэмзэ верано ке, ку уг сёты нылпилы кылэз, со зэмзэ сое куанергес каре. Малы ке шуоно, со ведь уг тоды, кызьы азинскоз солэн нылпиез. А ведь ӵемысь луэ озьы но, удмурт кыл юрттэ адямилы азинскыны. И вот кыллыкъя исследованиос но возьмато, всё-таки кык кыллык со юрттэ, туж трос, туж зол юрттэ нылпилы азьланяз азинскыны. И вот нылпи будэмъя ачиз малпаны кулэ, кулэ-а кыл солы яке ӧвӧл. Ог витё-сизьымо аръёс талэсь азьло ай тодосчиос пӧлын но вал сыӵе пӧртэм-пӧртэм малпанъёс, вот кык кылэз тодэм со пиналэз, ну, берегес кельтэ шуыса. Али сыӵе вераськонэз воксё ӧвӧл ни-а? Яке али но тодосчиос пӧлын сыӵе споръяськон, ченгешонъёс мыно? Али всё-таки вот кӧня мон лыдӟисько литература кык кыллыкъя, та проектэн кивалтӥсько бере, всё-таки мон вераны быгатӥсько, что али всё-таки ӵемгес сыӵе малпанэ вуо, что кык кыллык со туж умой. Со туж умой, солэн туж бадӟым пайдаез, со сярысь туж трос верасько кунгож сьӧрын но, Россиын но, и али Удмурт Элькунын но солы туж бадӟым саклык висъяське. Мон солы туж шумпотӥсько. Кык кыллык со зэмзэ но туж ӟеч. Уката ик, если нылпи дышетэ кылэз пичи дыръяз. Малы ке шуоно, кылэз дышетон со азинтэ не только кыл компетенцизэ нылпилэсь, но вообще юрттэ солы котыр ласянь азинскыны. Малы ке шуоно, макем трос, шуом, информация басьтэ нылпи пӧртэм кылъёс сярысь, сокем тросгес солэн эрудициез будэ. Сокем тросгес со дышетске ӵошатыны, малпаськыны, лэсьтыны кыӵе ке но выводъёс. Логикалы, мышлениелы со туж зол юрттэ. Со сяна со туж зол юрттэ адямилы кусып возьыны мукет адямиосын. А туала вакытэ всё-таки валтӥсь луэ со коммуникативной компетенция, ку адями быгатэ радъяны кусыпъёсты но возьыны соосты. Тӥляд пиды но ветлэ семинариосы. Ну, прямо сыӵе муспотон пияш. Да. Вот. И тӥляд пиды вераське, рос-прос вераське удмурт кылын. Вот тӥ асьтэ пидыя шӧдӥськоды-а, вот тани та семинариослэн но кулэлыксы сярысь, шуом, солэн удмурт кылын кусыпъёсыз сярысь но. Вот воштӥське-а? Яке вот... Ну, вот вераны быгатӥсько, что мынам нылы вераськыны кутскиз, нырысетӥ кылыз солэн вал удмурт. И мон вераны быгатӥсько, что одӥг вакытэ солэн кылдӥз сыӵе малпанэз, что удмурт кыл солы кулэ ӧвӧл. Наверно, ог, ну, 10 ар со ӧз вераськы вообще. Со, мон солы вазисько вал удмурт кылын, со мыным вазе ӟуч кылын. Со ваньзэ вала, но али вот солэн нош ик кылдӥз сыӵе малпанэз, что, ну, мон удмурт, мон удмурт. Вераны быгатӥсько, что туж капчиен берытске. Кыл капчиен берытске. Потому что если нылпилы со пыӵамын ке пичи дыръя, со туж капчиен берытске кыл. Уката ик, если юрттӥсь вань. Юрттӥсь вань. Пие мынам вераськыны кутскиз ӟуч кылын. Озьы кылдӥз, что ми нырысь солы сётӥм ӟуч кылэз. И вераны кулэ, что туж бадӟым янгыш. Малы ке шуоно, ку нылпи дышетэ нырысь удмурт кылэз, со туж капчиен дышетэ ӟуч кылэз. Но ку дышетэ ӟуч кылэз, солы секытгес сётӥське ини удмуртэз. И вот берло дыре мон туж трос саклык висъяны кутски всё-таки удмурт кыллы. Ми котьку соин удмурт кылын вераськиськом вал. Но со ваньзэ вала вал, но вазе вал ӟуч кылын. И вот али, ку мон солы вераськи, что со туж важно мон понна, ку со вераськоз монэным удмурт кылын, со али, со рос-прос уг на вераськы удмурт кылын. Ну, со вераське, вераське ке но. Но со али вераськыны тырше ини удмурт кылын, и мон понна со туж бадӟым шумпотон. Мон сое нуллыны кутски кык кыллыкъя семинаре. И вот солэн вал сыӵе, кыӵе ке но, знаете, кытысь со пичи нылпилэн, мон только паймисько, кыӵе ке но пренебрежение кыӵе ке кыллы, да. Мон эн вераськы монэным удмурт кылын, ӵемысь со мыным вера вал ульчаын. Али со адӟиз, что не солэн группаысьтыз нылпиос гинэ верасько удмурт кылын, а вообще мукет нылпиос, кудъёсыз вуэмын вообще мукет интыосысь, верасько удмурт кылын. И солы со туж паймоно луиз. Вот со но вераське, та, шуисько, та но вераське. А мон тросгес кылъёс тодӥсько, со шумпотӥсько тон понна, шуисько мон солы. И солэн мукет абсолютно кылдӥз сыӵе, кыӵе ке но ассоциациосыз кылдӥзы мукетгес. Кыӵе ке но солы даже, мон шуысал, позитивный имидж кыллэн эшшо но, шуом, сыӵе юнмаз солэн. И вот али мон понна туж бадӟым шумпотон, со ачиз куре: ойдо шудом. Удмурт кылын ми шудӥськом шудонъёсын. И анай понна со туж бадӟым, конечно, вормон но, шумпотон но. Но со семинариос вообще, тазьы малпаськоно ке, ну, прямо вот сыӵе шуныт луо со семинариос бере. Куке ми ветлӥмы со семинаре, отын вал пияш, одӥгаз площадкаын нылпиос шудӥзы удмурт шудонъёсын. Пияш кӧня меда солы арес, ну, тямысъёс дыр. И вот солы вазё: «Саша», — шуса, «Саша, вот тазьы кар». «Саша ӧвӧл, мон Санко». «Санко мон». И куинь пол, куинь пол дыр вазиз, куинь, вот, «Санко мон». Вот шонер уд вераське, Санко. В общем, со. Мукет, вообще, кыӵе ке мукет кылъёс вообще даже этот, йырен уг лыкто. Ну, семинариосын ми тазьы тыршиськом радъяны площадкаосты, нимаз анай-атайёс ужало ӧнерчиосын, логопедъёсын, психологъёсын, кык кыллыкъя дышетӥсьёсын, а мукет площадка со радъяське нылпиос понна. Кытын нылпиос киуж кыӵе ке но лэсьто, шудо, компьютерной шудонъёсын шудо. То есть площадка, кытын соос ог-огенызы но вераськыны быгато, и нош ик соос кыло удмурт кылэз. Ми шудон технологиосты возьматӥм анай-атайёслы. Кызьы луэ вообще семьяын шудон пыр дышетыны кылэз. И зэмзэ верано ке, ми мемори шудӥм шудонэн удмурт кылын. И кӧня ке тематической группаосты басьтӥмы. Вот зэмзэ верано ке, одӥг шудон пыр кӧня кыл нылпиос дышетӥзы. Котькуд нунал луэ туж трос кылъёсты дышетыны шудон пыр. Да даже вераськон, огшоры вераськон пыр, но мон шуысал, что шудонлэн пайдаез тросгес. Дышетыны кулэ нылпиосын шудыны. Огшоры вераськонын со, огшоры вераськонын, а ку шудон пыр, отын потенциалэз тросгес. Ас понназ. Ас понназ со пыӵа кадь. Нылпи, потому что, ну, со понна, вот солэн стихиез со. Мар уг тырмы асьмелы, асьмелэсь кылмес мед яратыны кутском шуса, нош вот рос-прос яратыны мед кутском шуса? Ну вот, мынам одӥг гинэ малпанэ. Ми просто ум гажаське асьмемыз. Вот удмурт кылын кызьы вераны уг валаськы, мы не можем принять себя такими, какими мы есть. Мон удмурт. Мон асме удмуртэн яратӥсько. Мон асме гажасько. Мон данъяськисько мынам анае но, атае но, вань выжые но чылк-чылк удмурт. Мон потэмын тёп-тёп удмурт пӧжы гуртысь. И Ваньмызлы, марлы мон дыши та дунне вылын, мон тау карисько мынам семьяелы, удмурт семьяелы, удмурт дышетӥселы, кудӥз монэ, шуом, нырысетӥ сыӵе сюресэ келяз удмурт университетэ. Мон тау карисько удмурт чыжы-выжыелы. Мон тау карисько удмурт инкуазелы, удмурт песянаелы, кудӥз ноку но, ноку но одӥг пол но мон шоры ӧз кеськы. Котьку лябыт удмурт кылы мыным вазе вал. И котьку вешаса пумита вал: гыды-гыдые бертӥд-а. Мон удмурт, мон удмурт, мон яртӥсько асме удмуртэн. Вот котькуд адями яртыны ассэ, ас пушказ удмуртэз кутскиз ке, соку ми гажалом удмурт кылэз но, асьме удмуртлыкез но. Тӥни та кылъёсын ик йылпумъялом программамес, малы ке шуоно, дыр йылпумъяськиз, вераськыны мыным потэ, что вот туж, туж, туж кема луэ та аръя. Соин ик туж бадӟым тау тӥледлы. Тӥледлы тау ӧтемды понна. Туж бадӟым тау та малпанъёсты понна, туж бадӟым тау усьтӥськемды понна, туж бадӟым тау вот ужды понна тӥляд. Нош туннэ студиын вал билингва кык кылолыкъя удмурт проектэн кивалтӥсь Татьяна Волкова. Выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.